la si ya kilam nani bote jasme pet pulo tante la rat fan ki kelam fanani mathan mathan asi APS asi tuan fan kasasa morsa la sana bang kalit nani sinai tun nang mitha alama kam kilam nai party ka pek fana tun sosa morsa kon pe nai abi halang tun sta me akim me kam se kem kon fana tun nang pe asi la sana bang ke kalit nai asi nili lansi nai tun fan ana mathan te chon manghung nang ne asi ahok pet pe ke ni tum APS pen ke idundata la so meeting long ke chin koi dende si pa kon de si tumi da jai po hawara long wa chuak la bolo BJP meeting ke padu bangso padu hu nili tum APS si asong japo tum samni tum dagdo senior di si tumi damtang kering ko arnu dangni tum asong pen kachi utikang si hakap prelong BJP long si pa odun tu ni tu thailong le sidam yalang litum la BJP do mangge ni litum phan ni tum asong phan si alang litum APSLC den tang ingkoi thongkep arat hapuna chingbi du tu taklang pe alang litum ki pu pon mai lai kali laki nilitum da kroi thek la pe nilitum la si nalitum ang no abi kai karbi jana bong sidam la jituni ki APSLC along kido akorte injira tuma sabi labang ke nilitum da jai pon hawara lo kido ke klembom SPLC leader songjap ki dum hata na tum matha nang ne nilitum lake langkarang jipi do na theke tumi kalili kalang pu kaling ji pona joine si nilitum mi thang pen sita mi thailong le pin ben nilitum songjap ki tum sita nilitum ke dang nilitum pen kachi utekang pu ho jata nilitum thailong le la si labang chobai la pen kali to si nilitum hin pen nalitum along langkarang jipi ini tumbang larda kompen ini tum na kacini dulu hono ni apni ni tum APS dan sistem kan asosa mate nuwan alam tu kini ni tum specialist lo ayan dan media kan media tum kan akan lamni yang ke ang kan kan ahok lo patuni mipai ko dia ciklo na ciklo ada ini satu patok lamono tu jadi dia pun dak punya padolo so meeting na padolo ke asam belum mena kam malam si nang ni kan lo pasitu kitane ni bangaladak atat na jinong le kan sidu si lasan si ara kali long sidu de Nitum belum mana kam klaim piglo, isi kacipu, isi belum mana kam klaim piglo, sepute kedata lo belum mana kam klaim ke. Hospital lo setane klaim lo sepute la data, ini ada orang abul Allah lo doan setane bang high by esi, ada ke sok piglo, isi kuna sila dah kam klaim piglo long lo. Lapan ke sana thak lo ada non itu dia long setane nada ini tum lang je depan depan bom lo persialan tum itu paklang pondok setane kosan si telepon lemah la datum bertek tong lo asi akan klaim ho lo klaim lo setane ada an cepat cun de akan tan non antak klaim telang tapi ho la dat itu full ho la long setane ada full ho plan video la satu full ho setane phang ho lap lo the phanghola pe mai ke non ta sa kam nan chikran ke asi development ni tum dagai pong block te ni tum chhe long la asi lason re development klang lo ko bang ke ni tum lason bang ke ni tum kajita jin nanda ka san sin de ko lo la pen ke ni tum ke lason bang ke ni tum ko se claim lo ko tang ke ala haya ala makam ansta sab complete lisi kam claim si paklang pon lagi stamne la sana kam paklang pon de ke apa sih tum fan sa akam thot claim si ya fan si ala tum fan atau la si
Asal kalau dia nanya si pakai bayi pengalam mak kaca ini pun kita ni. Kacari perlu putih, mapa kesana, kacari perlu putih tante rar pan si kalau nanya alam kamdul, rar pan si hubdah kalau nanya pan si ini tu hari ini kami. Pusi ini litum pan la puson sta melang litum mailong sta melang litum kaning jepon la bangke ini litum ahong lo litum bedlong ri apan aparman ki litum ajai sarkar Japon aposi nang Japon kemisena joksi rara tumta nang citu nang ceradun mate nili tumalong tamela donison mate la kirung kerek sitame litum kehang adiman pustamin litum ave la pente alang litum ningkang sampen ba abide long pustamin litum akikoi pustamin litum do apente nilitum abang la puson alang li la birsing timu kaning jebang nilitum bang asapo nilitum bang kicok ci dia tasam nilitum bang cetek kolong aselang li panistami non kibang jilang la puson apor hai kisung olong bang bidi sore nang thandu na son nang thandun po sonte alang li bang mi party busi nilitum la APSLC songpen asongjapi songjapu pen isi nilitum alam ka alang pan ka hanggang tung ke la hello lasi non kibang jilang apo bang ke alang istami la nilitum APSLC apan kadu kabi bidi sore nang kidun po busi alang pantame nilitum APSLC asong pen ke alang panta chunung pon chunung pon la Kala ang lupa tumi mai long kening je pon apatak PC nang lihin kan pon. labang ke ahong lo 6 dur ke kido tang lo pusi alang litum birsing kamsa birsing timu alang istami ninjilu lapente inu dutulang ho alang lisina rongki kulone pine alang istami 6 dur ke kido tang lo pusi ku te ipi sersia tongke 6 dur kido tang si 6 dur hang pusi nilitum nang pulo sitame 6 dur abang ke already kido tang lo sitame 6 dur aja ko mangke ini tu mang titel di bangke ini tu mok kabe ate 6 dur abang ke ini tu kido tang lo kido tang ku wifi sitame alang itu mang jakong bangke kongres atau dan keceng lok non la BJP sarkar an bangsi kido an tu tel di la 6 dur long aja kong ku pima kido an bangke aja kong bangke cipang buat la bangsi alang itu mang la bangke cok cek lo AP sersi pan aku IP ke 6 dur si hang re 6 dur ke do tang lo pusin ni tum han pulo la AP sersi jaisa phantalang li alang li tum untik an bang ke patuni la bang so mai long tame la 6 dur lam ti kan alang tum untik so sa lo tame dikhe ko ni tum AP sersi asong ban ki pugang tung bang ke alang li tum si 6 dur ke hai ungkoi tri atik lo langhin konsistensi kapal lo matera Jaipong lems BGC chairman la lems chairman la tum bang ni apan kartu pu along asomai i along alang itum self help group atum pan amen en pen kaya tupan tik an pangrum pen saltima atum pun an titong lo so matu apa la so hudolong bang ini tum AP serasi atum hanta mane ni tum hanang kipa benji bola bongso la tum kamat ha joken kinaan atum han bangke AP serasi kalipin atum han tame AP serasi pusi la tum pacikong bor ipen la bangso abijiti atum ni tum AP serasi pan on nanggelang rok asam sila alang tum bang asam ciplang lo lasi nini tum long la ipi serasi klembang ki kali pin atum han sitami labang so karcho long cikengki pen sitami la tumang mas joning si api bangke la tumang ke aman pon sudah lo la pente la sonsing rong thak o apana bangke la bangke ipi serasi long bangke nini tum long jati ni tum long ki klem ke dam tami nang cerah dun la pesan tabe la pente alang li butar mate ke pidunong phantami alang bang ajak kong ta lang bhata buta dis tami alang bang avela sitami la kusona long alang itum BJP itum la sonsing long pharphan mars duning mate raso ka kideng pon
la so bangke lang itum bangke cobai la bangke APSLC pen si na kemas dun o bangke la bangke cobai tikalam lo la si kadu kabe karbengong kido arat solang do arat to anak kan setame nilitum la bangso omida hoi pen kepacini mate alam kar alam bangke ati bangalah lo la si kadu kabe ka video an setame mangwira la APSLC du tipen mate klaim dum tipen la bangso ilitum along ri kecepalong lok dia pan ilitum la APSLC asong japu jai saralong sitame ilitum cerabum tibang po la pente non ke bagi lang la MP election sitame ilitum un anten ke ilitum kecepahai dun berje pan si ilitum bot ni la sila ke da patumi la ni pain ko yang ni asam sona lang ilitum BJP ke mars pon along so mai ke padu pon along Saya tengok orang pilih tu orang yang sekolah tinggi lah hello. Apabila saya sedang kelang posting itu kan kami jadi lama ni yang tu kado kan yang orang kan tak isi kado pilih kado. Tapi ini dewan ni alam tinggi lah tu hello. Patumi ni pai ingkoi saya tutup dari pengolong BJP tu isi meeting dulu, lalu meeting kang pon alam sepi apa ke bangke lem selong chairman apa kartu, lalu partisi langhin along lah BJP chairman itu masih tong lo, bangke aku hai satu kita jangan itu tong lo, lalu hal ada kacau tong dun la nadi UTP la pente kirbi terangti la pen sonsing rongkar la pente rensing timu alang itum haladak mas joining dun lo kaso mas joining bangke APSLC pensin nangge dun pusi APSLC phana ke den aben ken pon kasi ahok pet alama bangke lai kali hala pirbi terang ti ko bangta BJP amunit alang isagura mata non mate BJP lang si kampen bom lang la pentela nali titi ko bangta di tumolong ke ha kam nang cerap dun la putawe hala son thak thak si la son sing long khar ko bangta alang ta lutung ke chini mata sini le Kala bangke teron siorong mesin nga din situ. Tapente hala rensing tumu lage asal burading lenta kongres sidobo. Setame tu MIC. Aho da bangke langhina long ke kongres akan dijade bangke alang itum siwudel da mat amasi lani itum APSLC long si kongres itu mantap. Buhut nang pidun lapu pus la soyok si alang itum ta branch long kewang apa sini tu malong ke konani meeting long si mazening patalang ikan kepon betawela kasi alang isitame ditum APSC amunit pen si serendal dun ken itum protektif kasi kadowe karbiarat karbiang long asor sitame